Baik, Bapak Ibu, mengawali peringatan Maulid kita pada malam ini, saya ingin mengajak kepada kita semua, yang pertama, membaca surah Al-Fatihah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya untuk kedua orang tua kita, selanjutnya para ustaz dan ustazah kita, dan para alim ulama yang ada di Kabupaten Pinrang maupun di seluruh Indonesia. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin. Selanjutnya saya ingin mengajak kepada kita semua, Bapak Ibu, untuk bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu diam, bapak-bapak. De'ga waita suarana ji bapak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabe. Satu, dua, tiga. Sallallahu. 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 Lobe, Bapak. Macakke, Bapak. Nilainya 85. Sekarang ibu-ibu, sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu. Masya Allah. Nilainya 185. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja na tomaitta di, Padi. Oi, Bu. Aja na tomaitta di, Besti. Iya kanja'na je ibaca ni doae. Atau manrena barongko. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusriku su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Tuh, Pak. Tuh, Pak. Oh, Pak. Ya, semangat ki, Pak. Itu aja minta. Sehat-sehat mana moki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak, Ibu. Ada orang yang diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan sehat oleh Allah. Melo ilo mammaulu iwanniwi. Iya. Tapi tidak diberikan sehat oleh Allah. Malasai okko bolana, yarega malasai okko rumah sakit. Sukkuruki idi, Pak, Ibu, hadir pada malam ini. Sekalipun hujan, tapi karena hujan itu tidak menghalangi, hanya iya. Jadi hujan itu tidak Hanya membasah, membasah. Mudah-mudahan insya Allah, iya, titik-titik hujan yang turun dari langit itulah insya Allah nanti biyaumil qiyamah yang akan menjadi saksi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kita hadir pada malam ini itu karena kita cinta kepada baginda Rasul, betul? Seandainya bukan karena cinta, tidak mungkin engka ki okkoe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nassara mopi kapang engka na ki okkoe we? Oh, itu. Iya. Sudah maghrib, Ustaz, engka na ki okkoe we, depa nabosi, Ustaz. Oh iya. Tapi Bunda, bersyukur kita bisa hadir di tempat ini. Itu karena kita cinta kepada baginda Rasul. Iya. Apa? Apa? Kita hadir datang di sini itu karena cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kita datang bukan karena sok. Iya, ko tello mani, Pak Ibu, melo ilawang mammaulu, ai dodo paga. Padi? Oh, Pak. Semangat ki, Ji. Iya, iya, ko tello mani besti melo ilawang okkoe we, dodo paga. Melliki tello sira okko pasae na jinnani, betul? Iya, ko gara-gara sokko mani na melo ki lo mammaulu, ai dodo paga. Melliki ta 5 liter okko pasae na jinnani. Na jinnani. Tapi karena kita cinta kepada baginda Rasulullah, masya Allah, kita hadir, Pak Ibu. Ingat, ketika kita berbicara tentang cinta kepada baginda Rasulullah, aja nah matto makkutana. Yang muncul pertanyaan kita adalah, magero to mappoji lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Oh, Ibu. Oh, Besti. Maga iro na mappoji ki lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kenapa kita cinta kepada baginda Rasul? Jawabannya satu. Aga je mala je marukka monri tu. Accarama ki si mangurus-mangurus to. Pappisau ni jolo ji. Sibuk tu mangurus. Oh, Besti. Aga tujuatta lo mammulu? Ya, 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 ya. Oh iya, untuk mendengarkan nasihat agama. Tapi kita cinta kepada baginda Rasulullah satu jawabannya. Iyana tabawa riwayat. Karena ternyata, Pak Ibu, persyaratan untuk dicintai oleh Allah, Pak, harus cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nangka, Ustaz? Tapi apa kata Allah? "Qul in kuntum tuhibbunallah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad, sampaikan kepada manusia, sampaikan kepada jamaah Al Jazirah Libukang, kata Puang Allah Ta'ala. Iya ko melo ko napoji Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni. Pojiwi jolo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, iya ko melo ko napoji Puang Allah Ta'ala, pojika, fattabi'uni, naseng Nabitta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko napoji nako Muhammad, ada dua yang saya ingin berikan kepada umatmu itu, kepada manusia itu, kata Allah. Apa itu? Yuhibbukumullah, dan yang kedua, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah mengampunkan dosa kita. Luar biasa, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Hadir datang duduk kita berkumpul pada malam ini, insya Allah depa tasalaiwi iye masigita Al Jazirah Libukang, pura yaddampengini dosata okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Inilah istimewanya, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, kenapa kita cinta kepada baginda Rasulullah? Karena persyaratan iya ko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, pojiwi jolo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Yang kedua, magai naro to mappoji lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nasaba meloki pada hari kiamat, Rasulullah memberikan syafaat kepada kita semua ini nanti biyaumil kiamat. Nah, tabe. Satu-satunya nabi, ya, yang insya Allah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keluasan memberikan syafaat, alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagaimana caranya, Ustaz? Iya ko to melo runtu syafaatna Nabitta? Salah satunya, Pak, caranya untuk mendapatkan syafaat baginda Rasulullah, yakni dengan banyak bersolawat. Oh, Besti. Iya ko meloki runtu syafaatna Nabitta. Apa tu disanga syafaat, Ustaz? Iya ko meloki runtu pertolonganna Nabitta, bantuanna Nabitta matu di hari kiamat. Ingat, syafaat itu dalam bentuk apa, Ustaz? Ada berapa bentuk syafaat? Ada orang yang diberikan syafaat oleh baginda Rasul, langsung tama suruga tanpa hisab. Amin ya rabbal. Engka to tau maega dosana, ipassu okko Nabitta pole ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Itu juga syafaat namanya. Makanya ya ko meloki runtu syafaatna Nabitta, banyak-banyaklah bersolawat. Pekkogi carane ro salawat e, Ustaz? Salawat aga mana hamelo ipau tu pale? Idi mani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cocok mato. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cocok mato. Sallallahu wasallam alaih, salawat mato sanganna tu. Melo manekki lo kenro tu. Hei. Maccarama, engka manekka pattawana sokko iye. Hei. Ah, iye. Masya Allah. Degaga tawana sokko kuita ampai maddei. Ah, panitia, alengi sokko re, maddei. Oh, bosi. Ya, tudang-tudang moki jolo, de namitta. Ye, 5 menit. Ye. Pada je wita ko madde maneng je tau. Ye. Ye. Oh, lo WC we. Mapa na makkasamang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenga digangkanna caramae. Ya? Oh, syafaat. Ya, ya, syafaat. Jadi caranya ya ko meloki runtu syafaat, yakni dengan bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ya ko meloki runtu syafaat harus cinta kepada baginda Rasulullah. Dengan cara bagaimana, Ustaz? Melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi tabe he, o Besti. Jangan sampai Bunda Besti mappulo di masigi taonroi mammaulu, depa gaga perubahan. Tabe, tabe, hati-hati ki, Bunda. Iya. Maccenne naki okko Kabupaten Pinrang, bahkan lettu ki okko Berru, lettu Parepare. Mammaulu. Na de gaga perubahatta, Bunda, tabe hati-hati ki. Ada masalah dalam peringatan Maulid itu. Iya. Mungkin loki mammaulu, Bunda, nasaba iya mattomi rokko otakta. Sok. Loki mammaulu, tabe he. Ih, tuli maja mopi ampeta, tuli makalele mopi sipa'ta mabbali bola. Oh, Masya Allah. Oh, Besti. Tuli loki mammaulu tapi tatamba toi bombe e, wow, ada masalah dalam peringatan Maulid. Iya. Iya, semakin loki memperingati Maulid, semakin selalu hadir memperingati Maulid Nabi, artinya apa? Tuli accioriwi ero salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kanja ampena lokko ri padanna rupa tau. Hidup bertetangga beliau itu sangat luar biasa. Iya. Oi, Bu. Oi, Bu. Tabe he, meloki ga pada lakkaitta Nabi Muhammad? Sisa pa, sisa makkutana ka. Oh, Besti. Meloki ga lakkaitta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ngaca, Besti, ngaca. Tabe, ngacanya di mana, Ustaz? Ngaca kepada istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung bawa nih. Iyaro Siti Khadijah radhiyallahu anha, kenal Siti Khadijah? Kenal di mana, Sota? Oh ya, tahu. Siti Khadijah radhiyallahu anha, tabe Bunda. Iya na tabawa rewa, amalkan ki di rumah ta ini. Iyaro Siti Khadijah, makkedai pangulutta Siti Khadijah, iyapa namakanja tinrona Nabitta. Mangorro-ngorro Nabitta, iya kokkoi popakku matinro. Masya Allah. Oh, Besti. Pura nagi ngamatinro-tinro apa ya koko. Biasa mokki ga? Aja nani ikutanai bapak e. Pak Babinsa. Pak Babing. Biasa maki watinna-tinna mana. Alhamdulillah. Pak Lurah. Biasa maki. Wah, Masya Allah. Pak Kawah. Oh, biasalah. Iya. Tapi ternyata, tapi Bunda, tempat yang paling terbaik, ya, pada istri itu ada di pahanya, Pak. Oh, Pak. Tempat yang paling dingin terhadap istri kita itu ada di paha. Makanya untuk merelaksasi otot-otot saraf otak yang tegang itu, Pak, okkomi poppanna beneta. De tagare, Pak. Biasa ki manonton patinju, Pak? Oh, Pak. Matinro ki gaji. Ais, aku. Oh, Pak. Biasa ki manonton patinju? Ya, komuni belle pada soro ni di sudut biru, di sudut merah. Terus ofisialnya bawa apa, Pak? Es batu, Pak. Itu buku-buku, Pak. Itaruang ya ko allonna. Kenapa? Es itu dingin, Pak. Untuk supaya merelaks, apa namanya? Supaya dia punya saraf ini cepat normal, maka harus didinginkan nasaba tegang, tegang. Iya, nakanne Pak Jaguru apa dan sebagainya. Makanya kalau tegangki di kantor, Pak, tegangki di tempat kerja, yang bisa menormalkan kita punya saraf otak itu adalah istri. Oh, Besti. Di pahatalah adalah tempat untuk merelaksasi saraf otaknya suami. Iya. Makkedai Siti Khadijah, tempat yang paling terbaik Rasulullah tidur adalah di pahaku, kata pangulutta Siti Khadijah. Iya. Makanya tabe Bunda Besti, oh Besti, tapatinro-tinroi lakkaitta okko poppatta. Engka gamma makkunrai patinroi okko poppanna. Tabe hati-hati ki makkokkoe, Bunda. Iyaro riolo sandalai mi napangai tau. Motoro'e nala panga. Makkokkoe na, Bu, lakkaitta nala to panga, Besti. Palakor. Itu, Bunda. Iya. Nah, iya tu namega itu mala lakkai itu, apa tu cewek aja moto ragu ku cewek. Matanre siri moto. Iya. Jandai mi tu, tapi tania, tabe, tabe, tersinggung janda ko ya. Tania janda ko ya. Janda Perancis. Jadi tabe Bunda, ternyata inilah yang selalu dilakukan oleh istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Siti Khadijah, makkedai Siti Khadijah, iyapa namakanja tinrona Nabitta, mangorro-ngorro tinrona Nabitta ko koi poppakku. Makanya tabe, amalkan ki ini, tapatinro-tinro lakkaitta ko poppatta. Mawatang apa je makkunrai makkokkoe, Pak? Pak Babin Kamtibmas, de? Mawatang. Nappa ki maddeppe-deppe. Hehehe, magele-gele. Apa makkoro, de? Ngaji. Ngaji. De kana ko ngaji. Biasa mokki ngaji. Makkedai Pung Ajita, ai lobe ni Ustaz. Wih, aja to makkita lobe. To makkita appalang. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terus, yang kedua, bainena Nabitta Siti Aisyah radhiyallahu anha. Iyaro Siti Aisyah, Bunda Besti, iya ko melo ni engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuli napabello-bello ni alena, napacantik-cantik ni alena. Biasa mokki ga? Ayo. Oh, Besti? Malupu ki gaje? Iyaro Siti Aisyah, ilo ni engka Nabitta, napacantik-cantik ni alena, napake ni skincare-na. Degaga skincare riolo, masukna makkokkoe he. Tapake ni skincare ta, Bunda Besti, pake ni bulu mata tattongkatta. Bulu mata anti banjir. Anti banjir, anti badai. Iya. Tapabello-bello ni aleta, Bunda, tapacantik-cantik aleta. Kenapa? Untuk membahagiakan Suami, makkeda Siti Aisyah, "Saya harus mempercantik diriku sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang di rumahku," kata Siti Aisyah. Opa. Opa. Iya ko meloki mita cantik baineta, ongkosokiwi. Hah? Nah. Opa. Opa. Iya ko meloki mita cantik baineta, ongkosokiwi. La sekke. Tuli melo naita cantik bainena, na de naongkosoki, ye engke. Tuli melo naseng, "Eh, Ma, mapa je na de mupada ero bali bolae?" Pina ne masekke ko je itu. Opa. Degaga guna-gunana tu urane sekke, Pak. Tapi bahkan iya tu urane sekke itu, Pak, salah satu penyebabnya kita disiksa di alam kubur. Tapi Pak Lurah, iya. Jadi aja kita sekke, Pak. Iya, karena penyebabnya laki-laki disiksa di alam kuburnya, makkeda sahabat e, "Mapa nasessa iya lapung urane, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Isessa iye, nasaba iya urane iye, urane sekke iye." Lokko ri anak indo anakna. Wah, opa. Opa. Aja kita sekke. Dega guna-gunana tu urane sekke. Bahkan iya tu urane sekke, Pak, masolikang iti laie nalena. Tahu, tahu, tahu. Masolikang iti laie na idi, Pak, ya ko sekkeki. Apa nangka, Ustaz? Biasa ki lo pengadilan agama, Pak? Oh, Pak. Biasa ki jokka-jokka ko pengadilan agama? Tapi iya, ko de panangka to jokka-jokka ko pengadilan agama, saya sampaikan ke informasinya. Banyak angka perceraian terjadi di pengadilan agama, Pak, gara-gara apa, Pak? Oke, Pak Lurah, Pak Kua. Ngaji. Ngaji lima ding. Pak Babing. Gara-gara sekke, Pak. Iya. Seorang istri karena dia tidak terima, masekke i lakkainna, dia mengadu ke pengadilan agama. Diterima oleh pengadilan agama. Berapa dia bayar, Pak, uang pengganti? Oh, Pak. Oh, Pak. Jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Siaga nawaja? 10 sebbu. 10.000 uang pengganti dia bayar di pengadilan agama, Pak. Maka jatuh talak. Eh, mapa nangka talak tiga? Alas. Jatuh talak satu. 10 mi sebbu nawaja tu, Pak. Pakkutanaku, Pak, siaga ellinna iti laie? Angka tapa iya ko sekkeki 10 mi sebbu. Artinya, masolikang iti laie na iti. Apa? Apa? Micai ki je? Mani pada dia tu mati. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, magai. Na de' ji ku melo paja e. Kuita mi jakku. Insyaallah. Pas tengahna 10 tepaja. Jadi 15 menit. De' je ku paja. Oh, Besti. Jadi iyaro Siti Aisyah selalu membahagiakan suaminya. Nasaba rahasiana uranewe, Bunda Besti, tabe upakkolingaki e. Rahasiana uranewe, tabe upudakki, engkai okko. Besti. Rahasiana uranewe, Bunda Besti, ada di ma? Aja tapau-pau ya, rahasia iya. Okko mi Al Jazeera kupau ya. Aja tapassu. Rahasiana uranewe, Bunda, ada di ma? Bahagiakan matanya, insya Allah puaskan matanya. De'na nakakita-kita saliweng. Iya ko puasni matanna, de'na nakakita-kita. Insya Allah. Pekkogi carana je, Ustaz, bagaimana caranya membahagiakan matanya, Ustaz? Tabe, oh Besti. Iya ko napojiwi lakkaitta mita makkunrai mabbaju seksi, seksi ki okko bolae, seksi ki okko bolae. Iya kan ko, Pak? Iya. Iya ko napojiwi lakkaitta Bunda Besti, mita makkunrai baju SMA, melliki baju SMA. Iya, bahagiakan matanya. Iya, Pak. Itu deh. Iya ko napojiwi lakkaitta mita makkunrai pake baju nange, baju nange, baju renang, alliki baju renang, alliki baju renang. Ustaz, pakkutanaku, Ustaz, iya ko engkana baju renang, kenroki meno nange? Kasoroe, Besti. Apa? Iya. Maaf ya, tabayangka sih. Masya Allah. Iya. Intinya bahagiakan matanya. Iya ko purani, messoni matanna. Kese. Wattanna si. Iyaro Siti Aisyah, Bunda, selalu mempersiapkan makanan suaminya. Semua bahan makanan yang ada di rumahnya, beliau bikinkan kesukaan baginda Rasulullah. Untuk apa? Karena matanya sudah dipuaskan oleh Siti Aisyah, anno si okko wattanna. Iya. Insya Allah, iya ko makanjani ade'na lakkaitta, Bunda. Iya. Puaskan matanya, puaskan toi perutnya. Artinya apa? Annasuangi, Besti. Tongko-tongkokang yanrena lakkaitta ko yase'na mejangnge. Biasa mokki ga? Aja nani dikutanai, Bapak. Biasa mokki, Pak? Apa? Biasa mokki ga, Ji? Biasa to, Dek? Tahu, tahu, Pak, Dek. Iya. Oh, Besti. Apa kata baginda Rasulullah? Hadis riwayat An-Nasai, makkeda Nabitta, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, engkai lakkaitta pole kantoro'e, nanre itu nanre tapassadiangi, engkai lakkaitta pole konro ajjamanna, nanre itu nanre yang kita sudah siapkan, makkeda Nabitta, seorang istri itu mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Apai? Oh, Besti. Nah, guys. Pahala haji dan umrah, Bunda, weh. Eganna palatta tu, Bunda, eh. Anre mi tapassadiangi lakkaitta, luar biasa pahalanya. Ustaz, iya pada gaga lakkai, Ustaz? Oh, diga lakkainna bali bolai passadiang anre. Iya toh, miangkai lakkainna, Bunda. Iya. Inilah yang dilakukan oleh istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Selalu siap siaga, menyiapkan makanannya, mempercantik dirinya. Ini yang selalu dilakukan oleh istri baginda Rasulullah. Iyanaro takkamalaka, Bunda. Anu magampang maneng mi jero di? Habis di? Magampang maneng ka je? Magampang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Opa, kita cinta kepada baginda Rasulullah, nasaba to melo macio ri salompena Nabitta. Iya, aga ta melo bawa rewa, Pak? Ya ko lisuki. Opa. Aga melo tabawa rewa? Tabe pade, tabe, tabe bae. Baginda Rasulullah, Pak, dalam keluarganya, untuk menjaga keharmonisan rumah tangganya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa kemesraannya bersama dengan istrinya. Masya Allah. Iya, beliau kalau memanggil istrinya selalu dengan panggilan-panggilan yang sangat mesra. Ya Humairah. Wajar ketika orang tua kita dulu makkeda, "Wena, aja mubotting na sebelum mucenneriwi dapuremmu wekkapitu." Salah satunya adalah Napudangngi tomatoatta makkeda, "Ena, iya ko pura ko botting, iko lakkaiye, aja muobbi langsung yasenna benemu, iko bainewe, aja muobbi langsung yasenna lakkaimu." Ternyata bukan ada-ada orang tua kita dulu saja, Pak, tapi ternyata itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi. Panggil sayang istri itu, Pak, adalah sunnah Rasulullah. Iya. Cuma yang kita selalu ingat, ada-adanna mi toriolota, padahal itu dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Opa, opa, panggil dia dengan panggilan mesra, Pak. Insya Allah dia selalu akan menghargai, memuliakan kita. Kapan kita sayang itu perempuan, Pak, namu aga tasuruangi, Pak, najama to. Betul? Namu de gaga duit talengngi ko tasayang moi, betul? Aja, aja jolo, aja jolo, aja jolo. Tayo pakolingi. Iya tu makkunraie, Pak. Namu de gaga duit talengngi ko tasayang moi, betul? Tidak. Jadi aga paling tapoji? Ada uang abang disayang? Jadi ko de gaga duitna, sempalutui. Masya Allah. Opa, opa. Iya tu makkunraie, Pak. Kapan kita sayang, Pak? Tabe kelemahannya perempuan itu, Pak, ada di te. Iya, ko tapamassoki moi daccolinna, Pak. Yang bagaimana caranya, Ustaz? Dengan ungkapan-ungkapan kemesraan, Pak. Oh. Kapan kita lembut kepada perempuan, Pak, nasaba kelemahannya perempuan yang jelas ada di telinganya. Puji bawanni, sayang bawanni. Tapi iya ko tagarra-garrai, Pak. Belakang dia sih, bau. Mereka merasa tidak dimuliakan, Pak. Wajar, Pak. Iya ko maloppo sadai liwa pisau dan nalina. Tagorai gare, Pak. Woi! Aga? Aga sije? Tapi iya ko tasayangi gare, Pak. Tapi ha, contohnya, Pak. Sayang. Tangkalinga, tangkalinga. Tangkalinga, Pak. Upakolingaki, Pak, upakolingaki. Sayang. Iya koi sayangmu, iya bestikku, iya. Aman negara. Iya ko tasayang-sayangmu ibu, iya ko bolai, Pak, aman nangolo, Pak. Namu aga tassuroa, Pak, iya ko tasayangmui najama to. Iya makkunrai monri, Pak, magami kasi nahadir mammaulu iwenniwe. Tau matekko maneng iya, Pak, he. Tau matekko maneng iya, Pak, he, betul? Apa mulai moto, Pak, majama iya pada paja majama ko matinro, Pak. Betul? Sayangi. Hei, sayangi. Masya Allah. Iya ko tasayangi, Pak, we, tasuroni gare, Pak, ko tasayangi, Pak. Oh, Mam. Alanga jolo, handu, okko tu sayangi, wih. Orang. Tapi tacoba gare, Pak, dengan nada yang tidak menghargai, memuliakan dia. Oi, aga je? Alanga jolo lipaya ko. Ongko. Kenapa? Karena mereka merasa tidak dimuliakan, Pak. Mereka merasa tidak disayangi. Betul? Iya, ko tasayang-sayang moi, Pak, insya Allah. Iya, aga melo tanre. Iya. Nappasakangi, Pak. Loi pasae, "Oh, Mam, melo sika manre baronang, melo sika manre cepa, melo sika manre katamba." Makkeda bainena, "Doi mula sekke." Makanya tasayangi talette doi. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bisa kita ikuti. Nasaba iyaro Nabitta, Pak Ibu, tabe basyarun lakal basyar, manusia tapi bukan manusia biasa. Iyaro Nabitta wedding yacciori, de tolle pappadai. Betul? Iyaro Nabitta massempajang, wedding yacciori. Wedding, cuma de mi tolle pappadai, Bunda Besti. Nasaba iyaro Nabitta ko massempajangngi sampai boro ajena, Pak. Oh, Pak. Iyaro Nabitta massempajang sampai boro aje. Iya po idi boro moi ajewe ko massempajangngi, tapi asambu. Okkoro bedana, Pak. Iyaro Nabitta sampai-sampai kata Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, magi je tu nameloki je makkotu bango-bango na purana ki jami tama suruga, de na gaga dosata, mapa sampai boro je ajeta massempajang tu e?" Makkedai Nabitta, "Tidaklah saya menjadi abdan syakura, menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sampai boro ajena, Pak. Iya. Kecuali Nabitta iya ko massempajang parellui, de nangka namitta. Makanya tabe, Pu Imang. Embo itu Pu Imang. Pu Imang, Pu Imang. Raja paga Pu Imang de kuitai. Masya Allah. Tabe, tabe. Makanya tabe, iya tu imangnge ko to massempajang parellu, giling itu lo monri. Sau. De to gaga lato-lato tu maccio massempajang, makkoro massu'na. Pu Imang. Taita ero jamaata, de to gaga tomatoa lato-lato. Iya ko engka tomatoa, aja kita paittai sempajatta. Aja kita malampeki bacata. Engka tomatoa monri. Pallago iyaro imangnge, Masya Allah. Nappai katabbere'na nambani lagu. Allahu Akbar. Masya Allah. Nabaca ci Al-Fatihah, nappai basmalana. Bismillahirrahmanirrahim. Makkeda jamaah monri, "Pu Imang, assempajang nako melo karewa." Pu Imang, de. Iya. Makanya ingat, lihat jamaah ta, Pu Imang, de. Iya. Teri kul natamba. Iya. Qul huwallahu ahad. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro Nabitta basyarun la kal basyar, manusia tapi bukan manusia biasa. Iya. Semuanya kita bisa ikuti, wedding jaciori, de mi tolle pappadawi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bagaimana sifat baginda Rasulullah kepada tetangganya? Weh, Masya Allah. Iyaro Nabitta, Pak. Oh, Pak. Dalam nakilisu aja. Oh, Pak. Tapi, Pak, iyaro Nabitta, Pak, setiap melo ilo massempajang subuh, iya ko naola iyaro bola ero, miccuisi Nabitta. Makkoe, makkoe Nabitta. Micawa-cawa mi Nabitta, Pak, miccui. Bajanna si, lalo si Nabitta. Miccui si. Cawa-cawa mi Nabitta. Di hari ketiga, Pak, jokka Nabitta, mattajengi Nabitta, mapa si degaga to mamiccui? Turung malaikat Jibril, "Ya Muhammad, iya tu langganatta tu malasai." "Oh, iya ga Jibril?" "Iya malasai." "Oke, pura pi massempajang subuh, pulang." Pura massempajang subuh, makkeda Nabitta, "Aisyah, ya Aish, engka moga je kasi, engka moga kasi kurma okko tu, wedding kubawangi ro kasi langganakku ro." Makkeda Siti Aisyah, "Langganang aga si jedeng?" Iyaro tuli miccu ya karo, malasai. Wah, Masya Allah. Tapi, Pak, makkutana ka, Pak, kira-kira idi, Pak. Pak Babin Kamtibmas, kira-kira ko idi kondang. Lalo Pak Babin Kamtibmas, lo cek-cek keamananna, tapangka tapi. Kira-kira makkoi Pak Babin kanya. Weh, iyaro, Pak, luar biasa tingkat kesabarannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alloi ko Nabitta bolana ero tau miccu e. Assalamualaikum. Makkeda ero tau malasai, "Waalaikumsalam." Niga ko tu? Iya jehe Muhammad. Muhammad niga? Nasengnge langganammu. Masya Allah, Nabi Muhammad datang. Tamai Nabitta, "Ya Rasulullah, tidak ada seorang pun yang hadir datang menjengukku selama saya sakit. Engkaulah orang pertama dan engkaulah orang yang saya paling benci." Tante idi tona yolo lo besukka ya Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berkah kebaikan baginda Rasulullah, akhirnya langganannya tadi ini masuk Islam. Alhamdulillah. Batena ro. Bertetangga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya po idi. Nappai ya lecce de dalle okko Puang Allah Ta'ala. Tojo ni allo. Ya ko nabicara bali bolana tania na limanna napake majillo. Timunna mani. Maga siko je. Tuti. Ya nu niga. Biasa yakko mitaka makkunrai makkoro, Pak Ibu, millau doang akko Puang Allah Ta'ala makkedai, "Puang, aja tapalisui timunna." Masya Allah. Aga je melo tabberroa, Bunda. Nah, semuanya ini akan berakhir. Iya tu kecantikan tu melo tabberroa. 17 tahun cantik mopi, Bunda. 25 tahun cantik mopi. Tabe tabale gare. 25 tahun tabale gare. 52 tahun. Saya cantik mopi. Oke lah, cantik mopi, Bunda. Tapi tabale gare 17 e. Bale gare 17 e. 71 tahun, Bunda Besti. Iya toli tapada mani paria kambue. Ada ngomong ji. Iya. Pada apa yang kita mau sombongkan kecantikan aja nah. Makanya ki mambali bola. Aja ki si saling gosip menggosip. Sebombe-bombe. Weh, jangan. Iya. Pelihara majelis taklimta, Bunda. Pelihara, ada kelompok-kelompok pengajian. Pelihara ki, Bunda. Aja ki nangka tu si pekka-pekka, jangan. Iya. Iya, alena muto pada-padanna kelompok pengajian mallaga-laga. Alena muto pada-padanna majelis taklim mele si gigi. Batena maccurita, masya Allah, nasengi ro yanu. Maka si je, iya ro yanu. Iya Ji Nasma, contoh mi. Maka si Ji Nasma, iya ro anakna, memang sogi sa, tapi anakna iya ko ele ilai jempu ilai mantarai. Maka je te ko ilai jempu ilai mantarai, napangoje. Na tania kita canrina, maka ko canrina tau, masalah buat lo. Alogakka besti, alogakka, alogakka. Daripada iro anggota lo Jakarta, Mangkasa sibawa Ogi siruntu okko Jakarta. Ceh, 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 ceh. Melo to yaseng tau Jakarta. Makkeda ro Mangkasae, pa iyatu Mangkasae ko makkedai, "Loke ga maneng janggotae kemaeng ngaseng." Ih, makkeda ro Mangkasae, "Ini teman-teman pada kemaeng ngaseng sih." Ih. Makkeda toni ro Ogie, "Mungkin pada lo maggolo kali." Ih. Biasa iya mau kepeng. Masya. Oh, temi matu gondrongnge. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Oh iya, aja na tu meta tu manre maronggo. Iya, patabuka ni jewita maronggo itu. Iya, baik Bapak Ibu. Tabbuka toi takatiri salaina. Iya, iyaro kanjana okkoewe acarata iwennewe, degaga bura loka. Weh, alhamdulillah. Hah? Iya, biasana makanya, engka tau pudakka okko Sidrap, "Ustaz, jangan lalo ko bilang yang terakhir." Karena kapan bilang yang terakhir, Ustaz, lupa maneng yang mama. Makanya ko maccarama ki ko Tete Aji, naparingerrangi ka ero panitiana di atas panggung, Pak. "Pak Ustaz, mohon maaf, jangan lalo ki bilang yang terakhir. Nasaba panna bilang ki yang terakhir, lupa maneng ni tau." Coba na anak-anak minasa lupa, Ustaz, de namarigaga, ipabulakangi mata panjang. Hehehe. Iya. Iya, ko igara. Hoi. Ih, naewami. Ada. Iya maneng nai. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wih, sementara ka maccarama. Masya Allah, nappa kada, mungkin saya kira inilah yang saya ingin saya sampaikan. Lupa manenni ibu-ibu e, engka bura loka monriku, narui maneng iyaro, Masya Allah. Bennengngi de kulari Pak Lurah, namu tallokku narui to. Masya Allah. Tallo pembagian. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makasih. Marennai matu gondrongnge. Alengngi matu katiri sala ro gondrongnge ro. Iya. Alena mi kuita naliwa semangatku je maccarama alena mi. Iya. Napura tonga cecci kuah-kuah je. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe Bunda, Bunda Besti. Jangan pernah memutuskan tali silaturahmi, Bunda. We, na de je to metta je tu ko lino, Bunda. Paling matanre 40 tahun ki bertetangga, iyaro lagi matanre ladde ni. Iya. 20 tahun, 30 tahun, makanya tabe aja kita sisala-sala. Setelah peringatan Maulid pada malam ini, iyaro engkae bombena leppangi memang di bolana. Assalamualaikum. Maga ko je, iya je. Niga ko, iya je La Kaddo. Ah, niga sanna ro, naro. Ya. Niga sanna naro. Iya La Kaddo. Iya je, maga ko La Kaddo. Weh, to saya dampa-dampangeng Besti. Weh, lisu ko, lisu ko, Kaddo, lisu ko, lisu ko, lisu ko. De uwaddampengi ko. Iya ko pura naki melo millau dampeng ko alena Bunda Besti, na de na melo ki naddampeng, alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala. Ya, jadi leppa memang naki matu, ah. Ah, ya. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Terakhir, iyaro salompena Nabitta yang bisa kita ikuti adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senang bersedekah. Seperti apa yang disampaikan oleh alena tomatoatta, assidekkaki Bunda, sidekkaki, assidekkaki, sidekkaki. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Maka dia Puang Allah Taala, "Hei, angimpako, assidekkako sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah. Sebab nanti ketika engkau mati, engkau sudah berada di alam kubur, nappa ko melo millau ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, wa yaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Palisuka, Puang, palisuka. Makkeda malaika'e, "Melokko maga?" "Melokka massidekka." Makkeda malaika'e, de. Makanya tabe Bunda, tabe Pak, de, Pak, oh, Pak. Oh, Pak. Sebelum kita meninggal dunia, Pak, tabe he, bersedekahlah, bersedekahlah. Bersedekah itu bukan perintah Baznas, tapi bersedekah itu adalah perintahnya Allah. Bersedekahki, massekkaki okko Baznas, massekkaki okko Paskas. Engka to tu Paskas, Pak Ibu. Iya. Siapa di sini orang tua asuh? Woi. Oh ya, ada orang tua asuh di belakang. Iya, akkaragambaki orang tua bukka, orang tua asuh. Tania asuh, asuh. Iya. Tabe he, 20 mi 5 sebbu tapattama okko Baznas, 20 mi 5 sebbu tapattama okko Paskas. Baznas memberikan bantuan kepada fakir miskin, Baznas memberikan bantuan kepada pesantren-pesantren. Begitu juga di Paskas. Masya Allah, pasukan amal saleh, kallolo maneng tu anggotana. Ya apa tu ko Baznas, ya kallolo maneng to. Hah? Iya, kallolo biasa Pak Haji Mudin. Iya, komisioner Baznas, tapi anggotanya juga muda-muda. Iya. Iya, bersedekahki, berinfakki, berzakatlah di Baznas maupun di Paskas. Insya Allah, uang 500, 1.000 rupiah, 2.000 rupiah yang kita masukkan di Baznas, 2.000 rupiah yang kita masukkan di Paskas, insya Allah itulah yang akan menjadi penolong. Buru ni buku-bukue. Massolo mopi appalang eloki burue. Kenapa? Yang kita kasih makan anak-anak santri, anak-anak tahfiz Quran, yang kita kasih makan adalah anak-anak pesantren. Mate nakki Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Matennang mopi pakkineddingnge. Ya Allah, mapa jana kuaje terranna aje ki burukue? Mapa jana kuaje kasi luanna aje ki burukue? Makkeda malaika'e, inilah yang pernah engkau masukkan 2.000 di Baznas, inilah yang pernah engkau masukkan 2.000 di Paskas. Semuanya sudah dinikmati oleh anak-anak tahfiz. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nakku makkutana maka ditambai pigato de. Yang jelas, melo nappa aja. Lanjut, macca ki tu idi. Engka nasokkota iya de'pa gaga e itairo. Sekarang kamu gaja iya gaga e. Apa pakkua wita engkana? Oh, iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah setelah kita memperingati Maulidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabe, ini yang penting. Substansi dari cinta kita kepada Allah, substansi dari cinta kita kepada baginda Rasulullah, artinya substansi itu yang inti. Intinya kita cinta kepada Allah, intinya kita cinta kepada baginda Rasulullah. Satu, selalu sholat berjamaah. Yang kedua, sholatlah tepat pada waktu. Iyanae sempajang barajamae sibawa sempajang tepat pada waktunya, nappato-patokang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi kita malasani tama mopi massempajang barajama, Pak Ibu. Nabi selalu menyampaikan makkeda, "We, pelihara salatmu, pelihara salatmu, pelihara salatmu." Jangan sampai taseng aleta Bunda Besti makkeda massempajang ina tamaki suruga, belum tentu Besti. Oh, Besti. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat. Tabe, macilaka passampajangnge. Tabe, ingat Pak Ibu, makkeda Puang Allah Ta'ala, macilaka passampajangnge. Siapa yang dikatakan Allah? "Alladzina hum an salatihim." Yang celaka dalam salatnya, Pak, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang lalai dalam salatnya? Elo-elo napa nama sempajang. Oh, Besti. Yang celaka dalam salatnya, yang lalai dalam salat. Yang dimaksud dengan lalai, elo-elo napa. Loi ko galungnge nasengai, de'pa bajang, ipakanjaki jolo iye galungnge. Matupi, tette 2 pi, tette 3 pi. Iya. Majjamai lamari aluminium. Pak Haji Saru, sementara majjama tamai mangae, loroe, tamai wettu sempajangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ih. Mabbor mopi. Weh, tasalaini jolo. Ye, pade. Taja tasalaini jolo jama-jama linota. Nasaba magi, jangan sampai kitalah ini yang disebut oleh Allah, "Fawailul lil musallin." Kenapa? Karena kita memandang remeh itu salat. Makanya kalau kita cinta kepada Allah, cinta kepada baginda Rasulullah, salat berjamaahlah khusus untuk laki-laki dan salatlah tepat pada waktunya. Insya Allah, iya ko tu massempajang barajamana, berarti kita sudah salat tepat pada waktunya. Betul? Makkuani ro kapang wale siparengngerang Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja naku makkutana maka ditambai piga to, Dek. Aga si? Asi melo tapau. Tambai si. Ceana. Mudah-mudahan insyaallah apa yang saya sampaikan pada malam ini senantiasa engka dapat barakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.